Kèng ghulâ tanya ka sampèyan, tanya ka sampèyan. Ta' langkong, ghi? Ghulâ abhânta dhâr-sadhârân mangkèn. Empèyan mon tar jhâlânan, mon ta' andi' sango, apes ta' apes? Sangona orèng nèka duwâ', yu. Èlmo bân ibadah. Mon la andi' èlmo, ibadahna sèpa', tamen nèng ka'emma bhâi molja. Yâ laonan, nyè. Jhârèng empèyan pas ngabâs sukses èngghi adi' Kè Zainur. Pa iyâ abâs mangkèn. Jhâ' abâs mangkèn, abâs parjuwanganna lambâ'. Empèyan ngabâs ghulâ. Èngghi ghulâ mangkèn. Nga' nèka, apabila ta' ètemmo, dhu, ta' aropa orèng, yu. Ros koro, celleng, karè tolang bân kento'. Wuh, mellas, sè èkakan lagghu' nyarè lagghu', sè èkakan dumalem nyarè dumalem. Ta' èdheppè-dheppè bi' orèng. Adâ', nè. Sampè' can rèng Blumbungan, jhâ' nyèbbhiyâ jârèya ma' endâ' ka jârèya, kowa. Mangkana ghulâ bi' abah èpakabin, marè èpakabin, ghulâ pas èkowadhi'na, ghulâ ta' endâ'. Èparlo'na bân mattowa, "Bhunten, bhunten," pas kabâlâ, lè', kabâlâ, la. "Anapa, Mas, ma' empèyan ta' endâ' èkowadhi'?" "Ella, nèser ka bâ'ân." Mon pas bâ'ân pas dhâggi' èkoca'è, pas ngoca', "Ma' endâ' ka jârèya sala pas ghi'." Narè sè jhâu jhâ' ya' sè semma' bânnya' sè ghântengan. Pakowa'. Dhâddhi ghulâ sanèka ka mattowa. Yâ ghulâ jhâ' rèng bângal tèngghi. Èngghi manabi cè' maksana èpènta mettan saos kopi ghulâ. Yâ, yâ enna. Yâ jhâ' la bârâmpa parlona kandhâi. Enjâ' pagghun ta' èberri'. Ghulâ nè sè èparloè nonèng, mèyan. Sè èparloè. Ana' ghulâ sè adu pidato, ghuru. La bâdâ è kandungan omor 7 bulân. Dhâddhi almarhum Ki Suyuti Mukhtar nèka pas adhâbu, nèka bânnè akabin anu nèka, bânnè akabin selundupan. Sè makabin nèka almarhum, sè makabin nèka Ki Suyuti, maaf, Ki Hasan Abdul Wafi, sè makabin, ghulâ saksèna bân Ki Abu Bakar Dhemmabu. Enten nèka pangabin, bâdâ pangolonna, kèng ta' endâ' èparloè, kowa. Èparloè san la ngandung, ra, yu. Kan makè parlo jâ-rajâ kan intina jârèya. Iyâ kan, kan ghânèka. Bhender, paham? Torè ghulâ mator ka sampèyan sènga', larang pottrana sampèyan, Bu. Jhâ' endâ' co-koco bân lakè'an sè mènta ana'na sampèyan pas ngoca' pas èkennengnga kancèng. Kancèng apa? Sampèyan toman maca'an shalawat nariyah, ghuru. Coba baca jhâ' laguwaghi. Allahumma, ayo. Wah, weng-ghârâweng dâ' iyâ, yu. Allahumma shalli shalatan kamilah wa sallim salaman tamman. Op, ambu la. Muhammadin alladzi tanhallu, pas ta' burtos sama kè kancèng. Jhâ' la tanhallu bihil uqadu. Semua ikatan terbuka, terputus. Wah, wala pola sampèyan. Burtos mangkè kancèng, ha. Baca shalawat nariyah ghânèka. Bhender. Burtos, nè. Ta' osa buka apa. Ta' rèng pas urusan jârèya, bâ'ân jârèya.